unaongoza taifa ambaye wale wameshiba sana sana wako na kelele zaidi kushinda wale wako na njaa na wanaumia. This Baringo is among the very difficult parts of this country. Nafikiri watu wote wakikuja wamejionea compared to the other regions that we come from. The hallmark of your leadership and your administration has been trying to equate Kenya and make every part of this country equal in terms of development and consideration. And that is why kuna kelele kwa taifa. Unajua mimi naona saa nyingine watu wanauliza kama Ruto anaendesha Kenya vizuri, kwa nini kuna kelele? Kutakosaje kuwa na kelele na unasema tukue sawa? Wale wamekuwa wakikula zaidi ya share yao, si mpaka watapiga kelele? Hawezi kunyamaza. Na ndio maana hii town imejaa maneno hii, inasemekana it is those that are used to taking more than their share in this country that don't appreciate His Excellency the President try to make this country equal. I want to tell you, please make this country equal. Make Baringo as prosperous as any other part of Kenya. Make Kilifi, Tana River and every other part. That is your duty. We may not remember it now. There may be noise now. But surely, certainly, when time passes and when the history of the country is written, people will celebrate and appreciate kwamba kuna wakati mtu alikuja na akakumbuka baka mtoto wa Bartabua na kona zile za taifa yetu ambaye ilikuwa imesahaulika.